Alors, vous avez entendu Speak White et maintenant vous entendrez l'autre Speak White. J'inviterai sans plus tarder Laurence Massé. Ça se peut-tu qu'il soit trop grand pour Ah, moi? ben oui. Merci. Attends. C'est correct? C'est correct? All right. Je vais m'asseoir ici. Allô tout le monde. Ouais, donc la barre est assez haute, hein, pareil, mais je vais faire de mon mieux. Donc, l'autre Speak White. Poème et chant de la Résistance, c'était il y a 55 ans déjà que Michel Lalonde mettait le Québec en mouvance. Oh, comment vient à changer, que la neige a neigé. Comment se fait-il que l'on doive encore demander poliment au PDG d'Air Canada de parler québécois? À Ottawa, de bien vouloir garder ses vieilles mains sales pour elle, hors de nos compétences. Comment se fait-il que l'on ait encore de la misère à lever le voile sur ce qui est peut-être aussi tabou que le port du voile? L'autre, Speak White. Serait-ce la peur de l'autre ou la peur de ce que nous lui avons fait? On peut essayer de se consoler en disant qu'on a été moins pire que les Américains. Moins pire. Un chapeau qui ne nous va pas très bien. Sa forme n'est pas très haute. Pourtant, les Québécois ne sont pas un peuple de moins pire ou de proche de l'Ontario. Non, René nous l'a bien dit. Nous sommes quelque chose comme un grand peuple. Un peuple qui est capable de briser le moule, d'assumer le pouvoir de ses idéaux, capable de se battre pour ce droit si universel qu'est l'autodétermination. Aussi bon pour nous que pour nos voisins. Issus d'11 nations distinctes, fortes, belles, antérieures à notre jeune mémoire de pays en devenir. Celles qui aiment le Québec aussi fort que nous, mais depuis plus longtemps. Elles en savent un brin sur les va-et-vient du Saint-Laurent et la guerre de 7 ans. Dans le temps où le souvenir de Pontiac était plus qu'une marque de char. Oui, nos mêmes voisins, sans l'aide de qui l'hiver aurait englouti tout rond nos aïeux. Ils connaissent ça peut-être mieux que personne, la résistance, devant le temps et le pouvoir. Comment ne pas partager leur soif d'exister, leur besoin d'exister dans leur langue, leur désir de léguer à leurs petits-enfants des bribes de soi face à un monde en constante évolution et qui oublie parfois que certains mots transcendent les générations. Nous qui avons été écartés du pouvoir à cause de notre foi et de notre joual, qui avons connu la misère à coups d'amiante plein les poumons. Comme la discrimination, la liberté n'a pas de monopole. Serons-nous aussi sourds que nos oppresseurs et nos prédécesseurs face à ces peuples debout et fiers qui ont survécu aux missionnaires et aux pensionnats, qui ne pouvaient pas encore voter au moment où Speak White semait les mois? Ou leur tendrons-nous la main comme des acolytes épris du même littoral? Après tout, comme la liberté, le droit d'exister n'a pas de monopole. Merci.